Lagi mau mainan salju. Salju dari kulkas. Salju dari kulkas buat mainan. Daripada Mainannya gimana? buat apa-apain. Nih. Soalnya di Indonesia nggak ada salju, adanya yang di kulkas. Pakai pewarna weh. Banyak kali. Kebanyakan. Gak sengaja mah. Itu warna apa, Dek? Kuning rasa durian. Ada aromanya Tapi ya. nggak dimakan ya. Durian kuning. Ya nggak beracun juga. Ini cuma buat mainan aja, nggak buat dimakan ya guys ya. Iya, karena yang udah dipakai. Takutnya nanti sakit perut. Iya, Karena ini kotoran kulkas. Sama ini juga udah. Sama pewarnanya juga udah expired. Cuma buat mainan-mainan aja. Iya, karena gabut ya mah. Dicampur jadi apa, saljunya jadi kuning. Ya. Ada aroma durian nggak, Dek? Enggak. Masa nggak ada? Coba cium. Coba kalian cium. Ada sih dikit. Ada weh. Coba. Nih. Iya dikit. Pasta durian. Yuk mainan pakai salju. Biar senang. Kalau dulu waktu aku kecil mainannya pakai ampas, Dek, ampas kelapa. Ampas kelapa dikasih pewarna terus di plastik-plastik. Kakak juga pas itu nggak dikasih ampas langsung diwarna-warna terus dikasih di plastik. Sekarang dicampur jadi warna-warna. jarang nemu ampas kelapa, soalnya kebanyakan orang pakai santannya santan instan. Kalau dulu kan mau nggak mau pengen santan pakai kelapa diperes-peres. Kita juga bikin apa kalau beli kelapa buat bikin makanan ya, Dek? Iya. Buat bikin klepon gitu ya, nggak ada ampasnya ya. Jadi deh. Iya, ini bisa Namanya dibuat apa? es durian. Es durian. Salju Ini boleh durian. diginiin nggak, Mah? Boleh, mau dibikin bola-bola, tapi nanti cuci tanganmu bau durian nanti. Dingin. Dingin. Yuk bikin boneka salju. Mari main denganku. Mau dibikin apa sih itu? Ya, Dibulet-bulet? bakso. Bakso salju durian? Enggak lah. Jadi bubur gede. Ya, Dingin nggak sih, Dek? Dingin pol. Wah, udah cuci tangan dulu. Udah guys, sudah dulu ya. Ini Jangan belum, lupa aku masih like, mau main. komen, dan subscribe. Bye-bye. tapi aku masih mau